Unnuk manna Narsamiippugut, Inatsisartunut qinersinissarput ullut 23 qaangiuppata pissaaq. Narsap timersortarfia inupparpassuarnik isaaffigineqarsimavoq, oqaluttuarilaassavaralu aamma ataatsimiinneq manna sioqqutitsiarlugu uranitalinnik piiaanissamut akerliullutik ataatsimooqatigiit akerliussutsiminnik takutitsimmata, erinarsortarlutillu, allagartarsualisaarlutillu aammalu naneruutilisaarlutik, ilaatigut tusaavara inuuneq nipituumik oqaatigillattaaraat. Tusarnaartut isiginnaartullu tusarnaarluarisi, tikilluaritsilu ilissi qineqqusaartusi. Qulingiluat qaangerluinnaq pingasut tungaanut kalaallisut aallakaatitsinissatsinni partiit tamarmik immikkut minutsi ataaseq aallaqqaasiillutillu naggasiumaarput. Akornannilu apeqqutit pingaarnermik maani timersortarfimmut aggersimasut apeqqutaat. Akitinniartarumaarpagut, qilanaarnaq. Aallakaatitsinerput una raatiukkut aallakaatitsineruvoq assiliivittalik, immaqa taama oqaraanni. Taamaattumik qineqqusaartut qinnuigissavassi, oqaaseqarnialeraangassi atersi partiitsilu ilanngutilaartaqqullugu. Raatiukkut tusarnaartut, raatiukkuinnaq tusarnaartut aamma paasisarniassavaat kikkut suna pillugu oqalunnersut. Narsap timersortarfianut aggiassimasunut mikrofoni ikaniippoq, piffissanngoriarpat apeqqutissallit qinnuigissavassi mikrofoni taanna orneqqullugu. Taava ukua qineqqusaartut oqallitilaariarlugit pausilaassaagut, sivikitsunnguamik unilaariarluta apeqqutissassinnik katersuiumaarpugut. Taava aallarteqqikkutta politikerit akiniarumaarpaasi. Taavalu aamma aatsaannguaq soorlu oqareernittut Narsami tusarnaariat, nalunngilarput Narsamiikkatta aamma illersuisut akerliusullu uranitalimmut piiaanissamut assut sakkortusinnaasartut nuannaarlutik ersaartarput qinnuigineqaramik unnuk torersumik ingerlatissagipput tamatta kissaatigalutigu. Partiit tamarmik immikkut minutsi ataaseq massakkut oqaaseqarsinnaassapput, makitsereerattalu makitsinerput malillugu siullertut oqaaseqassapput Demokraatit. Minutsersi takanna aallartippoq. Aluu, Michael Rosing, Demokraatit. Aluu Narsaq, kiffaanngissuseq pisussaaffiliivoq. Demokraatiminngaanniit isumaqarpugut. Tamatta inissaqartariaqartugut. Tamatta atorfissaqartariaqartugut. Aamma sulineq imminnut akiliisinnaassaaq. Ja, Randi, Demokraatit. Aningaasaqarnikkut aaqqissuusseqqinnissaq piffissanngorpoq. Suleqatigiinnissaq aamma piffissanngorpoq. Aningaasaqarneq siunissaq ungasinnerusoq isigalugu isumannaartariaqarparput. Pisariaqavissorpoq aningaasarsiorfiit nutaat pilersissallugit. Aatsitassarsiorneq pissarsiaqarfigissagutsigu inuiaat ilissi atorfissaqartippassi kivitseqataassaasi suliffinnik akisussaaffeqarnermillu tiguseqataallusi. Malunnaalluarisi. Qujanaq, minutsi tassa eqqorluinnarlugu. Taava makitsinerput malillugu tulliupput Siumukkut, minutsersi aallartippoq, takanna. Qujanaq. Suka Frederiksen, Siumut. Unnummut Siumup politikkia saqqummiutissallugu maannagiippugut. Aamma qilanaarpugut unnup ingerlanissaanut. Siumut oqariartuuteqarpoq politikkiminik ersarissumik aningaasarsiorneq pitsaanerusumik aaqqittariaqaripput. Tamannalu pillugu avaqqussinnaanngilarput isertittakkat qaffatissallugit. Politikkikkut oqariartuutittut pingaarnertut oqaatigivarput aalisarneq, aatsitassarsiorneq, takornariaqarneq, inuussutissarsiutillu allat annerusumik atorluartariaqaripput. Taamaattumik Siumumut qinersineq unnummut tassaassaavoq inuussutissarsiorfinnik, suliffissanik, aggersissanik qinersineq, aammalu Tassaasissaalluni ilinniarnermut kaammattukkagut suliffissaqartinnissaanik aqqutissiuineq. Taamaattumik qinersilerissi eqqaamaniarisigik. Aap, minutsi alloriarfissanik ingerlareerpoq. Tapersiinissarsi. Qujanaq. Tullinnguup Inuit Ataqatigiit takanna minutsersi aallartippoq. Qujanaq. Inuit Ataqatigiinniit tamaavissi maanga qineqqusaarnissamut tikilluaqquatsigit, TV-kkut malinnaasut, raatiukkut malinnaasut, minnerunngitsumillu maani Narsami timersortarfimmi najuuttut. Nuanneqaaq taama Narsamut tikilluaqqusaalluartigaluni tamatsinnut partiit tamaavimmik taamatut misigisimassapput. Inuit Ataqatigiinni maannakkut allannguerusuppugut. Innuttaasut tamakkivillusi suleqatiseraatsigit allannguinissamut. Naalakkersueriaaseq, nunatsinni aqutseriaaseq, innuttaasunik peqataatitsineq, tamaavimmik tamakkua aaqqittariaqarput. Allannguisariaqarpugut. Inuussutissarsiornikkut ineriartortitsissaagut soorunami, suliffissanik pilersitsissaagut soorunami, nunarput pinngortitarpullu mianeralugit. Immitsinnut illersorluta. Unnummut oqallinnissamut qilanaarpugut, qujanarujussuaq. Aap, minutsilu ingerlareerpoq. Tullinnguuppusi Atassut takanna minutsersi aallartippoq. Ja, Margrethe Kruse Jensenimik ateqarpunga, Narsarmiuunga, angerlalaarluni nuanneqaaq. Atassut partiiuvoq Kalaallit Nunaannut naleqqussakkamik pisortanik pituttorsimanngitsumik kiffaanngissuseqanngitsumik kalaallit kulturitoqaanni sorlaqartumik ingerlatsinissamik anguniagaqartoq. Taaguutip Atassutip isumaatulli Partii Inuiaqatigiinni kalaallinik assigiinngissuteqaraluartut akornanni ataatsimoorluni atassuteqarnissamik sulissuteqarniartuuvoq. Atassutip inuiaqatigiit Kalaallit Nunaanniittut sullinniarpai. Inuit ataasiakkaat periarfissat pisinnaatitaaffii sapinngisamik siuarsarniarlugit soorunami allat pisinnaatitaaffii eqqarsaatigalugit ataqqillugillu. Atassutip sulissutiginiarpai inuiaqatigiit eqeersimaartut, ilatiinnanngitsut, nutaamik eqqarsartut nunanullu allanut ammasut pilersissallugit. Tassanilu inuiaqatigiit tamarmik nukittoqqutaassapput. Tassa Atassut. Qujanaq, tassa minutsi anguliivikkaalu. Tullinnguuppusi Partii Inuit, takanna minutsersi aallartippoq. Inersuarmi TV-milu isiginnaartut tikilluaritsi. Partii Inunnut Nuunninnut tunngavigaara namminersornerulerneq namminersornerlu akuerseqataaffigisimavakka, tassalu Atassummi suliakka pingaarnerit inerneri. Maanna ataatsimoorsinnaaneq partiimi nuuffinni upperigakkit kalaaliussutsinni kinaassuserput naleqqissagutsigu Partii Inuit katersuuffigisariaqarparput. Oqaatsigut ataqqisagut atorlugit nunatsinni sulisa qattunermut majuarluta kinaassuserput qimerloortigu nassareqqillugulu. Taavalu ataatsimoorluta nunarput sullitsigu, tassalu pingaarnerpaaq, tassanimi assaat eqissimasut siunerput qaamanilersussavaat. Qilersilluarisi. Qujanaq, suli sekundit 10. Ajunngilaq, atorusunngilasi. Kingulliussaasilu Partii Naleraq, takanna ilissi minutsersi aallartippoq. Qujanaq, Paninnguaq Møller, Partii Naleraq. Ataqqinartut, isiginnaartut tusarnaartullu minnerunngitsumillu pinngortitarsuarmi eriagisassaangaartumi inuusut Narsarmiut tikilluaritsi. Tikillusi nuanneq, pinngortitaq kusanaq, erlinnaq, innuttaasoq qungujulasut inussiarnersut. Kujataa nunatta naatsiivissuaraa aammalu ukiuni uuntretilinni iluatsittumik ineriartortinnikuusatsinnik. Imminullu pilersornerulernitsinni kinguneqartumik uumasuuteqarnermik pilersitsinnikuulluta. Taassumalu angusap ineriartortittuarnissaa Partii Naleqqap pingaartilluinnassavaa. Aningaasarliornerup aqqani nunatta pisuussutaanik, tassa uumassusilinnik uumaatsunillu tamatsinnut iluaqutaanissaat annerpaaq tikillugu anguniartariaqarpoq. Ullutsinni pissutsini ajornartorsiutip qiternga nassaarisariaqarpoq, pisussaaffigaarpullu allannguinissaq. Aap, Partii Naleraq, qujanaq. Qujanaq. Minutsersi tassa ingerlareerpoq. Ippassaq unnukkut Maanna Narsap katersortarfiani qineqqusaartut malinnaaffigigatsigit nuannivipput. Neriorsuutit iluatsissappata nunarput tamarmi Nuuk minillugu assigiimmik ineriartortinneqassaaq. Aalisartut saarullinnik pisassinneqarnerussapput. Kommunalbestyrelsit qangatut eqquteqqinneqassapput. Ilanngaaserisut amerlisarneqassapput ikiaroornartup eqqussugaanera millisarumallugu. Ilaatigut neriorsuutit tassa taakkuupput. Malunnartorli alla aamma unaavoq, tassa partiit namminneerlutik uranitalinnut piiaasinnaaneq iserfigerusunngikkaat malunnarpoq. Qinersisartut namminneerlutik iserfigimmassuk aatsaat oqallisigineqalerpoq. Paaserusunnarsilluni uranitalinnik piiaasinnaaneq aningaasarsiorfissatut naatsorsuussaanngingaarmat imaluunniit ngikkallarmat immaqa ukiorpassuarni suli isaatitsiffiusussaanngimmat Narsami eqqaajumaneqarpianngilaq ippassaq unnukkut imaluunniit qanoruna. Oqaluusererusunngilissiuk? Kikkummi taava siulliullutik akerusuppat? Randi Vestergaard Evaldsen, Demokraatit. Ja, qujanaq. Ajoraluartumik uagut ippassaq peqataanngilagut paasitinneqarsimannginnatta ajuusaarutigivarput tamatta Narsarmiunut. Urani eqqartussagutsigu eqqarsaatigisariaqarparput uran kisimi eqqartorneqassanngimmat, ataatsimut isigisariaqarparput aatsitassarsiorneq Kalaallit Nunaat tamakkerlugu. Massakkut ima inissisimavagut aningaasaqarnikkut ajornartorsiorluta, periarfissaavorlu aningaasarsiutigissallugu aamma aatsitassarsiorneq. Tamatta ammaffigisariaqarparput aatsitassarsiorneq takornariarneq aamma soorunalimi. Kisiat takornariaqartitsineq aamma soorunalimi aallunneqassaaq, kisiat ukiut 30 aamma massakkut takutereerpaat misilittareerpoq. Kisiat suli periarfissaqarpoq, kisiat aatsitassarsiorneq aqqutigisariaqarparput aningaasarsiorniassagutta. Qujanaq. Taava Atassummiit Gerhard Petersen. Qujanaq. Atassut Gerhard Petersen. Atassut tungaaninngaanniit eqqartorusoqaarput. Tassami ilaatigut annertoorujussuarmik avissaarutaasimavugut nunatta iluani. Tamannalu uagut aamma politikeritut akisussaaffigaarput. Paasissutissat imaluunniit politikeritut qanoq isummernerput. Atassut tungaaninngaanniit atugarissaarneq attatiinnarniarutsigu, taavalu aamma pitsanngortinniarutsigu pinngitsoorsinnaanngilarput aatsitassarsiorneq. Tassanilu aatsitassat qaqutigoortut uagut pilerigaarput. Soorunami uranip qanoq annertussusia partiinut allanut eqqartorusoqarpoq sumiissasoq killissaatitaa. Taavalu oqaatigissavarput aamma soorunami Atassumminngaanniit avatangiisitsinnut peqqissutsitsinnillu ajoqutaanngippat oorisiorfigerusoqaarput. Tassa nunani allani taamannak oorisiorfigisinnaappassuk, sooq uagut maani nunatsinni oorisiorfiginngilarput. Aningaasameerpugut, suliffissaaleqivugut, atortariaqarparput. Qujanaq. Qujanaq. Aap. Taava Partii Inuit, Ane Petersen. Aap, Ane Petersen. Partii Inuit tunuliaqutaralugu qinigassanngortippunga. Partii Inuit pingaartippaat qulequttatullu pingaarnertut. Taanikuuarput imaluunniit toqqarnikuussutigut tamatigut inuiattut imminut aallaavigineq. Taamaattumik taanna Partii Inuit inuiaqatigiit pingaartippaat qulaaniit aalajangiisarneq annertooq, inuiaqatigiit apeqqutaatinnagit isaasalerlugu. Qulaaniit aalajangiisarneq annertoorujummik ingerlanneqartoq. Taamaattumik Partii Inuit aalajangernikuuarput inuit maani Kalaallit Nunaannut najugallit taasisinneqassasut. Qujanaq. Qujanaq. Aap, taava Sara Olsvig, Inuit Ataqatigiit. Qujanaq. Tusaasinnaavarput innuttaasunut taasititserusuttut massakkut partiit amerliartuinnartut. Aammami eqqaamassavarput naalakkersuisuuteqartut partiit Qaammat ataaseq sinnilaaginnarlugu qaangiuttoq Inatsisartut oqaluttarfianni aamma maani Kujataani taasititsinissaq oqaatigigaat naatsorsuutigilluinnarparalu aamma naalakkersuisuuteqarsimasut partiit tamanna suli attakkaat. Maluginiarpara qamani timersortarfiup silataani akerliussutsimik takutitsisut takkummata. Allaat maannamut suli naalakkersuisuusut suliffissanik nilliasut. Suliffissat namminneq pilersitassatik. Uagut politikkikkut sulinikkut pilersitassagut. Aamma tamassuma aperitikkusuppaanga, aperisariaqarpunga taanna tusaagakku. Suliffissanik massakkut qamani nilliasoqassappat naalakkersuisuninngaanniit. Taava qanoq oqarsinnaavisi qaqqaq una pineqanngitsoq? Kuannersuit. Oqartaqattaarput kuannersuit pineqanngillat urani eqqartorneqartillugu. Taava qanoq maani illoqarfimmi suliffissanik naalakkersuisut namminneerlutik nilliasinnaappat? Taanna apeqqutigisariaqarpara. Inuit Ataqatigiinniit uagut immaqa partiit tamakkerlugit erseqqinnerpaamik oqaaseqarpugut, urani naaggaarparput, innuttaasut taasitinneqassapput. Qujanaq. Aap, qujanaq. Taava Suka K. Frederiksen, Siumut. Isumaqarpunga immikkoortittariaqaripput oqaatigisarput immikkoortut marluummata. Piffissami qanittumik soorunami suliniutigisariaqarparput suliffissat amerlasuut pilersissallugit. Taamaattumik Siumuminngaanniit oqariartuuteqarpugut aalisarneq, aatsitassarsiorneq, takornariaqarneq, inuussutissarsiutillu allat siuarsarneqartariaqartut. Kisianni aamma allaqqussinnaanngilarput ungasinnerusumik isigisariaqaratta. Akisussaaffigivarput pisussaaffigalugulu ungasinnerusumik isiginnitsinni aamma suliffissanik pilersitsinissarput. Taamaattumik Siumumi oqariartuuteqarpugut una aatsitassarsiornissaq inerisarniarsarigatsigit allatut ajornaqaaq aamma nuanniitsunik akisussaaffimik tigusisariaqarpugut, tassaallunilu aamma aatsitassat qaqutigoortut piiarniarnerani uranitaqarmata annikikkaluaqisumik 0,03-mik, taava nul tolerance atorunnaarsinneqarnera attattariaqaripput. Kisiannili aamma oqariartuutigeqartarparput qineqqusaarnermi uani arlaleriarluta. Uagut politikkikkut piareersimagugut qummut killiliinissamut oqalliseqataasalluta. Taava aamma pequtigisarput ilaginikuuaat, partiit allat qanoq peqataarusutsigippat qummut killiliinissamut suleqataanissaminnut. Amigaatigaara suli ullumikkut Inuit Ataqatigiit tungaaninngaanniit oqariartorteqassasoq. Aatsitassarsiorneq avaqqulluinnarlugu ingerlatsissagutta taavami inuussutissarsiutit qanoq ittunik ungasinnerusumik isigalugu pilersinneqassappat. Taamaattumik uagut Siumuminngaanniit tassani qulanngilagut. Qujanaq. Taava Partii Naleraq, Per Rosing Petersen. Nappaasoralutit. Ajunngilaq, Paninnguaq Møller. Ja, qujanaq. Partii Naleqqap tunngaviusumik nunatsinni aatsitassarsiorneq tapersersorpaa. Aatsitassat suugaluartulluunniit qinngornerni ulorianartortaqanngitsut piiarneqarsinnaapput aatsaat ilisimatuussutsikkut uppernarsineqareerpat. Misissuinissamut qinnuteqaatit 80-90-iupput, taakkulu saniatigut qalluinissamut akuersissutit aqqanermarluullutik. Pisuussutinik ulikkaarpugut, sooq innuttaasut inuiaqatigiit Kalaallit Nunatsinniittut aalajangiisinneqarsinnaanngillat. Pisussaaffigaarput ataatsimoorluta inooqatigiinnissatsinnut. Inuiaqatigiit ikittunnguulluta ataatsimoorussamik ingerlataqarsinnaasariaqarpugut avissaartuuffiunngitsumik. Qujanaq. Aap, qujanaq. Taava tamassi kaajallakannereerassi naatsunnguamik Kuiman Rasmussen. Aa, qujanaq. Taanna uranimut tunngasoq assorujussuaq sivitsuuppoq. Ila ukiorparparpassuanngorpoq oqallisaajuarluni. Misissuisartunukua pikkorlussimaqinersut. Paasissutissanik pitsaasunik suli tunineqarsimanngilagut ilaalu oqalullutik, taakkua misissueqqissaarnerat ataqqissallugu. Sivitsorpallaaqaaq massakkut naalakkersuisunngortussat, aqutsilersussat, qulaani naalakkiiniarlik, paaserusulerparput ulorianarnera imaluunniit ulorianannginnera. Uagut massakkut pitsaanerpaatipparput partiit angisuut oqariartuutigiuartagaat innuttaasut aalajangeeqataanermut peqataassasut. Taamaattumik partiimi uani, uagut inuit partiiminngaanniit pingaartipparput innuttaasut tassani. Aap. Tassa taaseqataanermi oqaatigaarsi aatsaannguaq. Una naggasiutigilaarlara. Kukkuluttuallannerit massakkut imaannaanngitsunik kinnoqartalerput. Kukkuluttuaraluarutta, oqaluffimmi akerliusalereermata iluartitaajunnanngilagut. Qujanaq, taava Nivi Olsen, Demokraatininngaanniit. Ja, ima eqqaalaarusuppara. Naluara maani partiit suliffeqarfissuarnik avataaneersunik aamma oqaloqateqartarsimanersut. Kisianni uagut taamaaliornikuuvugut. Aamma nalunngilluinnaqqissaarparput tamatta maani issiasugut. Avataaninngaanniit aningaasaliisunik, aningaasaliisussanik soqutiginnittunik assorujorujussuaq ammaassisariaqarpugut. Taava tamakku aningaasaliisussat massakkoqqeqqinnaaq, massakkut oqallinnitsinni piffissarlu una pissangallutik malinnaapput. Tamanna tamatta ilisimassuarput. Malinnaapput qanoq aalajaatsigisumik ingerlariuseqarnerput malinnaaffigalugu. Inuiaqatigiit aquttorput. Nammineerluta qinernikuusarput. Parti anginerpaaq aalajangernikuuvoq. Tamanna aalajangerneq ataqqisariaqarparput. Pissutigalugu taamaaliunngikkutta avataaninngaanniit siunissami sunulluunniit aningaasaliissutissanut ersilissapput. Tamakku partiit qalipaateqanngitsuninngaanniit anninneqarnikuupput. Minik Rosing qalipaateqarani oqarnikuuvoq uranit kisimi aallaaviussanngilaq, nikeqattaartinniarutsigit isummat tunuartilissapput aningaasaliisussat. Aap, taanna aamma uterfigiumaarparput. KIO. Nikku. Ja, qujanaq, uanga Nikku Olsenimik ateqarpunga, Partii Inuiaat siulittaasuuvunga. Pingaaruteqarpoq uanga erseqqissaatigilaassallugu aamma oqaatigineqarmat qineqqusaarnermi Partii Inuinngooq naameerluinnarsinnarlutik kingullermik qineqqusaarnermi taava naalakkersuisooqatigiinnissamut angileriataartoqarsimasoq, taanna ilumuunngilaq. Partii Inuit pingaartippaat inuiaqatigiit toqqissisimasumik malinnaatinneqarlutik suliassamik taassuminnga ingerlatsisoqassasoq. Tassanilu isumaqatiginninniarnermi isumaqatigiissuteqarput. Taama imaqarpoq. Taava uanga atatillugu uran pillugu upernaaq Inuit Ataqatigiit aaqqissuussaanik qaaqquneqarpugut, tassanilu raatiukkut aamma toqqaannartumik ingerlanneqarpoq. Uanga oqariartuutiga uaniippoq. Partiit angisuut pingaartumik naameertut aappeertullu taanna pinnaassutaat sakkortoorujorujussuarmik aamma malugisinnaavarput aamma maani illoqarfimmi. Pingaarnerunngilaq aappiunersoq naamiunersorluunniit uatsinnut. Pingaarnerpaaq tassaavoq paasissutissaq eqqortoq inuiaqatigiinni paasitinneqarli, kinguneri suusinnaappat aamma iluaqutaasut suusinnaappat, taava inuiaqatigiit peqataatinneqarlutik taasitinneqarlik, taava politikkikkut nunarput ersarissumik politikkeqassooq. Tassa uagut Qujanaq. Piumasarput. Aap. Tassa taanna tusarparput, taava Margrethe Kruse Jensen, Atassut. Ja, Margrethe Atassumminngaanniit. Ila aatsitassat pineqarput. Nunarput namminiilivinniarsarivoq. Oorimeerpugut. Ininnillu isumaginnittoqarfimmut tunngatillugu aningaasarporujorujorujussuaq atorneqarpoq. Inik namminiilersinnaanissaanut ikiorniarsaralugu aamma piniarsarivugut. Taamaattumik aatsitassat sammineqarnissaat nunatsinni pingaaruteqarpoq. Taamaattumik aamma nul tolerance peerneqartoq. Oqartoqanngilaq aatsitassat akuli kisimi Narsamiiteq. Aatsitassat akuli nunatta iluaniippoq siammarsimavoq. Taamaattumik aap Narsaq aatsitassarsiorfigissallugu pilerigivarput pissutigalugu qaqutigoortunik aatsitassanik peqarmat. Sinerissami aamma allanik peqarpoq. Naaggaartiinnarsinnaanngilarput suliffissassinnut ila perusullusi aamma suaartartuarpusi aningaasat kaaviiaassappata aqqutissat tamakku aamma ujartortariaqarparput. Inuit Ataqatigiit sunaakkua taava samminiarsarigaat aatsitassat pinianngikkinikkit. Aalisakkat naammanngillat kisimik sammissallugit nunatsinni. Qujanaq Margrethe Kruse Jensen. Inuit Ataqatigiit arlalinnik aperineqarpusi. Ippassaq katersortarfimmi qineqqusaartitsinermi pisut uterfigeqqilaassagutsigit, imaluunniit oqaluttuarilaarsinnaavarput soorlu maani GME taanna aatsitassanik immaqa uranitalinnik piiaarusulluni pileriginnittoq GME, Greenland Minerals and Energy, malunnarpoq illoqarfimmi maani akuulersimasoq, timersortarfimmi reklameqarpoq, allaffeqarpoq, halleqarpoq, sullivik. Taamatut soorlu illoqarfimmi ilaasutut inissilereersimalluni. Inuiaqatigiit taasitsineq kissaatigigassiuk, inuiaqatigiit naaggaassappata ajornakusuussanngila, oqassalluni taakkununnga tassa. Naamik, ajornakusuussanngilaq. Soorunami selskabit nunatsinni naalagaassanngillat. Aamma selskabi pineqartoq ataasinnguamilluunniit neriorsorneqarnikuunngilaq. Aamma piiaanissamut akuersineqarnikuunngilaq. Akuersissumik pinikuunngilaq. Taanna tassa ilumoortoq. Taava oqaatigissavara, aap, aatsitassarsiussuugut. Uranitaqanngitsunik aamma suli nultoleranceqarsimagaluarutta aatsitassanik piiarneqarsinnaasunik naammattunik peqarpugut. Naammaqaat. Uagut inuussutissarsiornikkut aatsitassarsiorneq ineriartortikkusupparput. Nunalerineq, uumasuuteqarneq, maani Kujataani ineriartortitassaavoq annertuumik. Avannaanut siaruarlugu, illoqarfinnut allanut, nunaqarfinnut allanut, tassa ineriartortitassaq. Nalorninata, nalornititsinata ineriartortitassaq. Uterfigilaarusuppara qaqqaq una sanitsinniittoq pineqarsimanngippat, sunaana taava tuaviuut? Allanik projektinik massakkut nerrivimmiittoqanngilaq uranitalinnik. Aap. Sunaana taava tuaviuut politikerinit pineqartoq? Naggasiutigalugu oqaatigilaassavara. Nalornineq aamma aningaasaleerusuttut akornanni. Nalornineq taanna oktober 24-anili 2013-imili pivoq, takusinnaagamikku naalakkersueriaaseq tassani atorneqartoq tassaasoq ataasiinnarmik amerlanerussuteqartitsilluni Inatsisartuni aalajangiineq, aalimassa taqqamani silami inupparparujussuit naaggaarlutik oqariartuuteqartut. Tassa nalornineq tassanngaanniit pivoq, taannaavorlu aaqqitassaq innuttaasunik taasititsinikkut. Qujanaq, taava Siumuminngaanniit Suka K. Frederiksen. Qujanaq. Una erseqqissaatigisariaqarpara, kiami suli qinnuteqarmat ataatsimilluunniit takkussineqanngilaq. Piumasaqaatitaqarput, aamma naalakkersuinik sulisit tamarmik ilisimavaat annertoorujussuarmik aatsitassarsiorteqalissappat piumasaqaatinik naammassinnitseqartissaasoq. Eqqaasitsissutigilaarusuppara ippassaq Inuit Ilumi ilinniartut ataaseq oqariartuuteqarpoq. Aatsitassarsiornermik ilinniarfimmi ilinniarpunga. Kisiannili ingerlariaqqissinnaannginnama patsigalugu maannakkut aatsitassarsiorfeqanngimmat. Pisissaaffigivarput ilinniartitsiutigaluta oqarfigisinnaanngilarput atorfissaqanngitsut. Siunissarigatsigit aamma partiit tamarmik akisussaaqataaffigisaanni ilinniartitaaneq taanna eqqunneqarpoq. Taava pisissaaffigivarput aamma tamassuma naammassinissaannik ingerlatsisinnaanissaannik qularnaarissalluta. Akisussaaffigivoq pinngitsoornani aamma naammassineqartariaqartoq qinikkani. Sooq tuaviippilussuugut? Isumaqanngilagut tuaviippilutseqartoq. 50-ikkunniit misissuinerit ingerlapput, assigiinngitsorpassuit aqqusaarneqartarput, takitiinnarpaat qanoq sukumiitigisumik piumasaqaatit inissisimanersut. Taamaattumik isumaqarpunga akissutit ujarteqqilaartariaqarlugu, inuussutissarsiut allat suut isaatitsivissatut takorloorneqarmata maannakkut taamatut oqariartorteqarsinnaavoq. Eqqortoq ilumoortoq aamma unaavoq. Nunalerineq tassani sanilliunneqarsinnaanngilaq, aamma ippassaq eqqartorpara. Nunalerineq inerisassavarput aamma Siumup tungaaninngaanniit taanna politikkeqarfigaarput ersarissumik inerisassavarput imaanngitsoq unammillertitut isikkunitsillugu aatsitassarsiornermut. Taamaasinnaanngisaannarmammi. Taamaattumik inerisaaneq tamarmik immikkoortillugu ingerlatissaqqaarparput. Kujataamiigatta nalunngilluinnaqqissaarparput nunalerineq pisariaqaqisoq. Nammineq pilersornissamut aqqutissaavoq. Taava tullinnguuppoq Randi Vestergaard Evaldsen Demokraatininngaanniit. Ja, qujanaq. Ilisimasaqarnermut suliallit akiorsinnaanngilagut, IA-kkut ekspertiorpaluttorujussuupput uranimut. Taasititsineq aamma taasititsineq Kujataani kisimi pisinnaanngilaq, Kalaallit Nunaannut tamaat isigineqartariaqartoq. Urani kisimi pineqanngilaq aatsitassarsiorneruna. Soorunalimi aamma aalajangiisoqalerpat aamma oqarpoq Siumukkut suliluunniit tunniussisoqanngilaq. Kisianni tunniussisoqareerpat uagut tassa suliassarput killiliineq sinaakkusersuinissarlu, soorunalimi inunnut avatangiisinullu ajoqutaasussaasunik, tassami ajoqutaasussaanngillat, aamma tamatta tamanna ilisimavarput. IA-kkut aamma unitsittariaqarpaat siorasaarineq qunusaarinerlu inuiaqatigiinnut. Aap, tullinnguuppoq Per Rosing Petersen, Partii Naleraq. Per Rosing Petersen, Partii Naleraq. Siorasaarineq unitsissava? Aatsaannguaq sanilit Nivi Olsen oqarsoraara utaqqisut, suliffeqarfissuit, utaqqiinnartut, nalornisut. Taanna aamma siorasaarinnguaq inuiaqatigiit toqusassillugit oqarfigissallugit. Ai, aalajangiinngikkussi taava qimarrassapput. Taanna aamma siorasaarineruvoq, taanna eqqaamassavarput. Uagutsinnut pingaarnerpaavoq, uagutsinnut pingaarnerpaavoq. Ila inuiaqatigiit uagut kalaallit toqqissilluta paasisassat, ilimasassat naammattut pigalugit aalajangersinnaassuseqarnissarput, tassalu pingaarnerpaaq, suliffeqarfissuit utaqqiinnartut taakkua pingaarnerunngillat, uagut maani ukiuni tusindini inooreerpugut, aamma ukiuni tusindilippassuarni inuusussaavugut, taamaattumik manna inuuffigissallugu pingaarnerpaavoq, toqqissilluta, ataatsimoorluta, taamanna aalajangertassuugut. Qujanaq. Tullinnguuppoq Annguaq Hansen, Inuit Ataqatigiit. Annguaq Hansen, Inuit Ataqatigiit. Randimut erseqqissorujummik akissuunga. Inuit Ataqatigiinninngaanniit siorasaarinngilagut, paasissutissat eqqortut atorlugit oqaluppugut. Qujanaq. Qujanaq. Taava Kim Kielsen, Siumut. Qujanaq. Kim Kielsen, Siumut. Aatsitassani inatsit 2009-mi ukiakkit Inatsisartut aalajangiiffigivaat avatangiisinut peqqissutsimut inuiaqatigiinnullu sunniutissai aamma isumannaallisaanermut tunngasut qulakkeeqqaarlugit akuersissutitut tunniunneqarsinnaasarput. Taakkua aatsaat tamakkerlugit suliarineqareerpata misissuinerit allallu takitereerpagit ilisimatuussutsikkullu suliat allat misissoreerpagit akuersissut alloriaqqinnissamut tunniunneqarsinnaasarput. Kinaluunniit naalakkersuisuugaluarpalluunniit akuersissummik tunniussisinnaanngillat selskabimik sorlermulluunniit tamakkua arlaalluunniit naammassineqarsimanngippat. Taanna eqqaamassavarput. Suliffeqarfiit allatulli naviananngitsigissaassaaq taanna suliffik. Aamma tamatta maani kingeqqisuuvugut nunami maani peqqissartarpugut pinngortitami. Aamma meeqqagut ilinniartippagut pisuussut taakku atorluassallugit. Taava kina tamakkua allat akivigalugit iliuuseqarsinnaassava? Taamaattoqarsinnaanngilaq. Taamaammat aatsaat taakkartikkakka qulakkeeqqaarlugit aatsaat akuersissutitut tunniunneqarsinnaavoq. Aamma Per Rosing Petersenip Pilup ujartugaa tassani misissuinermut tunngatillugu alloriaqqinnissat, tassa International Atomagentur malittarisassaq qimerloorlugit ujartuivugut massakkut suliaq 2013-iminngaanniit aamma aallartipparput, immaqa ukiut marluk pingasut suliaq taanna ingerlassoq. Taava taakkua paasissutissat pissarsiariarlugit aatsaat suliaq aamma alloriaqqissinnaassuugut. Aamma kuannersuunaanngilaq, tassa nuna tamarmik aatsitassarsiornermut tunngatillugu qinngornernik ulorianartunik peqarpat pisussaaffigaarput tamakkua allaat qulakkiissallugit. Piumasaqaatit sukannersunik pigereerpagut aamma isumaqarpunga Inuit Ataqatigiit tamanna eqqaamasariaqaqaat. Nammineerlutik aatsitassarsiornermut tunngatillugu inatsit qaqilerneqarmat siuttuupput aamma uagut Siumuminngaanniit innuttaaqataasullu tamaat maani sinerissami 75 procentiisa oqariartuutigivarput pisuussutitsinnik maanna nunamiitsinni uumaatsunut oqartussaaffik tassa tigusariaqaripput. Taanna tulluusimaarutigisariaqarparput. Aamma atorluartariaqarpugut. Qujanaq. Aap, qujanaq. Tulleriiaarpassi Nikku Olsen, Partii Inuit. Tassa siullermik uanga maani nunaqartut oqarfigisariaqarpakka pisoorsuusi ilaana assaa, pisoorsuusi assorujussuaq. Aatsitassani imaannaanngitsunik allaat uran nalilissuarnik peqarpusi. Taamaattumik siunissaq kinguaassatsinnut tunngasuuvoq. Aamma pingaarnerpaajuvoq. Kinguaassagut toqqissisimanartumik inuuneqarlutik nuna manna nujortuaannarnissaat aamma namminneerlutik oqartussaaffigalugu tamakkiisumik. Aatsitassarsiornermut killiffik ullumikkut mianersuuteqqissaagassaasoq Partii Inuit isumaqarpugut. Kisianni isumaqatiginninniarnitsinni uagut taamani oqaloqatigiikkatta mianersortumik ingerlatsinissamik qularnaatsumik naalakkersuisut ingerlataqassasut. Kisianni avaqqutsineruvoq una, Siumut naalakkersuisuni siulittaasorisaa Islandimi Issittoq pillugu ataatsimeersuarnermut oqariartuutaa kisermaassisumik imatut nipilimmik siunissami Kalaallit Nunaata uranimik tunisassiorneq pingaarnerpaatut aningaasarsiutinut ilanngussinnaasoq kikkut taakku isumaqatigiissutigigamikkit. Taamaattumik pissaanermik taamatut atuisarneq tassaapput eqqissisimajunnaartitsisartut, toqqissisimajunnaartitsisartut innuttaasut politikerit, politikerit uagut massakkut akisussaassusilimmik sulinissatsinnut akisussaaffik tiguniartigu ataatsimoorluta. Inuiaqatigiit toqqissisimatittariaqarpugut aamma maani najugallit assortuutsikkunnaarlugit. Qujanaq. Qujanaq. Aap, taava Nivi Olsen, Demokraatit. Ja. Qujanaq. Siullermik Peeri oqaaseqarfigilaassavara. Uagut qunusaaqinngilluinnaqqissaarpugut. Uagut aallaavigivarput oqaaseqarnitsinni. Ilisimatuut, ilisimatusarnermikkut aallaavigeqqinnaarpagut. Qunusaarinermik, qunusaarisutut oqarfigineqassagutta taava assigiinnarpaa ilisimatusartut taamatut oqarfigigussigit. Taava Sara oqaaseqarpoq aamma isumaqatiginngilluinnakkannik uagut politikeritut suliffissanik tunioraasinnaanngilagut millisarniarsarivarput offentlig sektori tassa pisortat suliffeqarfiutaat millisarniarsarivagut. Namminiilissagut aningaasaqarneq peqqinnartoq ingerlatissagutsigu millisartariaqarparput pisortaniit aqutsiviit amerlavallaat. Uagut sinaakkusersuissuugut peqqinnartunngortillugu suliffeqarfiit nammineq ingerlasinnaanngortillugit. Uagut skatteerutitsinnik susassarinnginnarpugut suliffissualiortaqattaarnissaq. Taava Nikku. Aap, ilumoorputit pilissuupput. Kisianni uninngatiinnarunikkit peqassusertik atorluarsinnaanngilaat. Ineriartorneq qiviartigu Narsaq 1600-nik inoqarnikuulluni massakkut ikiligaluttuinnarput. Taamaattumik oqalunneq pilissuusi, ajunngitsumik ingerlavusi taanna imaat sinnattuaqineruvoq. Taava Kalistat Lund takuara ingissimasoq. Qunusaarineq tusarpara 50 kilometer omkreds tassa kaajallallugu savaateqarsinnaannginnernut tunngasunik oqaluttoqarsimasoq. Maani nalilittut atorneqarput savaateqarneq, nunaateqarneq allanillu sammisaqarneq. Tamakkua piujunnaartussatut oqaatigineri tunngavilersoqqugaluarpara assorujorujussuaq oqaasiinnaannginnera takutillugu taanna iluassagaluarpoq. Qujanaq, tikissavarput. Taava Gerhard Petersen, Atassut. Qujanaq, Gerhard Petersen, Atassut. Ila oqarluartaarneq isumaqarpunga naamallualersoq. Tassami Partii Inuit oqaatigissavara aamma peqarput aap piviusunngortinngikkunikkilu aningaasanik pissarsisinnaanngillat. Kommunerujussuaq manna nunatsinni piitsuunerpaavoq. Taavalu aamma suliffissat tungaatigut suliffissaaleqiffiunerpaalluni. Taamaattumik suliffissat suaartaatigineqarput. Minnerunngitsumillu aamma aningaasatigut. Kommunerujussuit allat ilaatigut 2 procentimik akikkinnerupput skatteertarnermikkut. Agguaaseqatigiumanatalu. Taamaattumik suliffissanik suaartarnerat tupinnartuliaanngilaq aammalu atorluarusunnerat. Oqaqqissuugulli aamma. Uagut ilisimatuujunngilagut, ilisimatuut misissuineri, taakkulu naammassinngitsut ilaatigut avatangiisinut tunngasortai. Taakku naammassippata uagut tungitsinninngaanniit qularnavianngilagut angissalluta ajunngippat uku taakkartorneqartut avatangiisit inatsisit iluanni pineqarpata. Taavalu aamma oqaatigissavara ila Inuit Ataqatigiit ukiuni taakkunani ilaanerminni Canadamut takornariartarsimapput, Australiakkunnut takornariartarsimapput, tamakkuleriffinnut, uagut ilagaluta. Tamakkunani oqaluttuuffigineqartarpugut, qanoq naviananngissusia isumannaallisaanerit eqqortut atoraanni. Taakku oorisiorfigisinnaappassuk, sooq uagut oorisiorfigisinnaanngilarput. Qujanaq. Qujanaq, taava Sara Olsvig, Inuit Ataqatigiit. Siumuminngaanniit suliffissanik aamma pilersitsinissaq taanna eqqartorneqarmat nuannaarutigaara. Akisussaassusilimmiilli iliuuseqartoqassappat aamma soorlu ilissi oqartusi aatsitassarsiorfik pineqartoq maani Narsap eqqaaniittoq aallartissagaluarpat tamanna aatsaat ukiut arlallit qaangiuppata pisinnaavoq. Urani imaannaanngitsigaaq suliassarujorujorujussuuq naalakkersuinikkut nuna tamalaat akornanni isumaqatigiissutit atsioqqaassallugit atuutileqqaassallugit nunatsinni. Taava soorunami aatsitassarsiorneq kisimi isumalluutigineqarsinnaanngilaq. Soorunami taava suliffissanik allanik massakkut pilersitsisoqartariaqarpoq. Taamaammat una eqqumiigigiga qamani urani akerleralugu takutitsisoqarmat. Taakkua akerleralugit allaat Naalakkersuisunut ilaasortat suliffissanik suaartartut. Aap. Tassa taanna eqqumiittua. Aatsitassunut inatsit uagut oqarpugut sukaterneqartariaqarpoq ulorianartunik qinngornertalinnik piiaassagaanni taakkua pillugit inatsisertaa sukaterneqartariaqarpoq. Taanna siorna urani Inatsisartuni oqallisigineqarmat saqqummiupparput akerlerineqarpoq naalakkersuisuuteqartuniit. Suliffissanik pilersitsinissaq Demokraatikkut oqarput uagut politikeritut suliassarinngilarput. Pissutsit piviusut ullumikkut tassaapput suliffissaaleqisut amerlavallaarujorujorujussuarput nunatsinni. Iliuuseqarfiginianngikkutsigu taanna aamma akisussaassutilimmik iliornerunngilaq. Suliffissaaleqineq akiorniarlugu Inatsisartuni suligatta partiit tamakkerluta immikkoortut 2021 upernaaq manna suliarineqartut Demokraatit kisiartaallutik peqataanngillat. Partiit illuatungiliuttut allat sinnerulluta ataatsimoorpugut suliaqarluta suliffissaaleqineq akiorniarlugu. Taamaammat taamatut oqaannarnissaq isumaqarpunga politikeritut tulluartuunngitsoq. Inuit Ataqatigiinni naalakkersuisuuteqarnitta nalaani maani aamma inuussutissarsiornikkut ineriartortitsinissaq pillugu nunalerinermik uumasuuteqarnermillu isumalioqatigiissitanik pilersitsivugut aammalu Inuili Neqi A/S-ilu aamma immikkut aningaasalersorlugu. Tamakkuupput tassa ineriartortitassat nunalerineq, uumasuuteqarneq, inuussutissalerineq, imminut pilersorneq. Tassa taakkuupput aamma ineriartortitassat, aatsitassat uranitaqanngitsut naammaqaat, allamik taakkua pilersissavagut. Aap, qujanaq. Massakkut tassa erniinnannguaq unitsittariaqassavassi, allatsittullu amerlasoorpassuullutik. Minutsikkaalertuugussi Per Rosing Petersen. Ja, qujanaq. Kim Kielsen aatsaannguaq eqqissisaalluni oqarpoq. Nunatta iluani Siumukkut naalakkersuisunut nalaani assigiinngitsorpassuarnik oqariartuuteqaqattaarnerat takusinnaavarput. Maani nunatta iluani eqqartuileraangamik eqqissisaasarput, nunarpullu qimalaarlugu suaartalertarput, uranisiorfinngulerpugut. Taamaattumik tamanna suli ernumalernerusertitarpoq inuiaqatigiinni. Takkuuk, suli taama assortuutigaagut, taama isumaqatigiinngitsigaagut, taamaattumik taanna qimallugu aatsitassarsiornermi akuersissutit 90-it manna tikillugu periarfissaapput, qalluinissamut akuersissutit 12 massakkut tunniunneqareernikuupput, taamaattumik periarfissaqareerpugut, taakku isumaqatigiissuteqarfigalugit ingerlaqqitta, taanna uterfigeqqikkumaarparput isumaqatigiissinnaalerutta. Qujanaq. Qujanaq, taava Kuiman Rasmussen, minutsi. Qujanaq. Tassa siullermik oqaaseqarnitsinni uagut oqaatigivarput. Erinitsaapparput taanna, ukiorparparparpassuupput massakkut misissueqqissaarneq. Aamma taamaattuassavaa. Kinguaariit qassimitaava Inatsisartunut kinguaartaattunut igissappat suli taanna naammassineqarneq oqallisaajuartoq. Taamaattumik oqarpugut piaartumik naammassinnissinnaasunik misissuitsisoqarniarli. Piffissarujorujussuaq inuiaqatigiit iluanni taanna atoqattaalerparput. Allaanngilaq sumilluunniit isumalluutaasinnaasumik nunatsinni soqanngitsoq. Soorlu Nivi aatsaannguaq oqarpoq nikkumut, pisuussutinnguit tassalu uninngatinniarutsigit sumut atussagatsigit. Eqqarsarsinnaassutsip takusariaqarparput. Nunarput 1979-imi namminersornerulernerata. Aap, isuma minutsi. Paasisimanngilarsi. Aap, qujanaq, taava. Taamik naasariaqarpara sivisoorujussuarmik oqaluttarpoq aamma allat. Ullumikkut suliffissaaleqisut nalaanni tikisitaq 4000 atorpagut, kanngusunngilagut. 79-imi taama oqariartorfigineqanngilagut, nunarput nammineq sulissunniarlugu, taanna aallartissimagipput, tamakku aamma qissimigalaartigik. Aap, qujanaq, taava Siumukkunni Sukalu Kimmil tamarmik nappaanikuupput, minutsi tamassi. Imaluunniit minutsit marluk. Una oqaasii uanga piffissami kingullermi annertoorujussuarmik tusaqartaagarput avissaartuuneq. Isumaqarpunga inuiaqatigiit aamma ima akuerisariaqaripput isummagut assigiinngissinnaasut avissaartuunertut taanngikkaluarlugit. Isummat assigiinngitsut avissaartuunertut taakkartertarneri nalinginnaavallaarujussuarpoq. Pisussaaffigivarput akisussaassutsimik aamma isumaqatigiinngikkitta oqaloqatigiissinnaasalluta. Tassaniipporlu aamma oqariartuuteqarsinnaanissaq qanormiuna ittoq aqquteq ingerlaviginiarneqarmat. Taava uaguttunnut, politikkittunnut sanilliullugu allaanerusuteqartoq. Isumaqarpunga nunalerineq taanna uteqqiaffigineqarnera eqqumiitsorujorujussuusoq. Maannakkut piffimmi uani nunalerineq pillugu ataatsimiititaliarsuup saqqummiussaani. Aat ukiut taamannak ingerlasunik. Aap. Sivisuumik ingerlareerluni saqqummiiniarneri. Qanoq ingerlariaqqiffissat suli ersarinngitsut. Taamaattumik suli alloriaqqiffissaqarpoq nunalerineq immikkut. Aap. Taava Kim Kielsen, taava Kalistat. Aap, qujanaq. Aat, tassani inatsit sisamat matuma siornatigut tassa pilersinneqarnikuuvoq. Inuit Ataqatigiit sugamik, suut taava taanna aaqqinngilisi, quornut isumaqatigiissutaat tunuani toqqortiinnarpusi, allamik naamik. Uran pillugu tassani eqqartuinianngilasi, syvimik qaqilerneqarnikuuvoq, suisi. Taamaammat massakkut Siumukkut taamatut qaqitsimmata. Taamanili oqariartuutigisaqattaarparput periarfissatut. Taava taanna qimerloorsimasariaqaraluarparsi. Nunarsuarmioqatigiit oqariartuutigivaat siunissami atomip nukinganik nukisseerneq aamma siuarsarneqartariaqartoq. Silap pissaanut tunngatillugu ilisimatuut aamma taanna oqariartuutigivaat. Sooq pilersueqataassanngilagut arlaatigulluunniit, aatsitassat qaqitigoortut, qarasaasiat, mobilit allanullu aterpagut, nakorsaatinut aterpagut, allallu. Sooruna suut taama erligitigissavagut, atorluartariaqarpagut pisuussutigut, pisariaqarpoq tamanna. Aamma aatsitassanut allanut tunngatillugu peqaqaagut, aap, kisianni soqutiginninneq aamma taanna tassaniissaaq. Aap, ullorminngaanniit qujanaq. Oqarsinnaanngilaq aatsitassat una piiassavarsi. Allanut ukua ujartuisi taakku oqartussaasut qaqugu. Qujanaq. Qujanaq. Taava Kalistat Lund, Inuit Ataqatigiit. Qujanaq. Kalistat Lund, Inuit Ataqatigiit. Tassa maani nunatsinni, minnerunngitsumik maani Kujataani, uumasuuteqarneq savaateqarneq, aammalu aalisarneq, inuiaqatigiit naqqaninngaanniit ineriartortissimasaat, kinguaariillu nangissimasaat, taanna erligisarput. Nalunngilluinnarparput, misissuinikuugatta nalunngilluinnarparput uran ajortuusoq aamma tamakkuninnga inuussutissarsiutit eqqarpiaani ingerlatissallugu navianartuusoq. Nalliuttasiat eqqaaviginiarneqarpoq, kinguaariit ukiuni tusindilipparujussuarni nakkutigisassariligassaat, taamaammat tamanna uagut pinngitsoortinniarparput. Maani Neqi A/S-ikkut suliffissuit allat unitsissaapput, imermik atuisinnaanerat inerteqqutaalertussaavoq tamaani uranisiorfeqalerpat, oqartaraluarput biproduktiinnaat aamma ajornartorsiutaanngitsut. Kisianni biproduktiinngikkunniluunniit navianassusia taannaavoq. Inuit Ataqatigiinni uagut suli isumagissavarput uranisiornerup maani aallartinneqannginnissaa. Qujanaq. Taava Paninnguaq Møller. Politikkikkut suliassaraarput, inuiaqatigiit ajunnginnerpaamik ulluinnaqarlutillu atugarissaartinneqarnissaat. Taanna tamatsinnut ilaa oqariartuutaavoq, politikerit tamaani issiasuut tamatta qularinngilara tamatta taanna oqariartuutigigipput. Soormi tusaasakka malillugit, soormi misissuineq naammassineqanngitsoq inuiaqatigiinnut neriorsuinertut nipeqarlusi avissaartuutitsinerit aallartinneqarsimappat. Soormi aatsitassat allat siulliussinnaanngilagut paasereerlutigu ulorianartuunersoq, ulorianartuunnginnersoq misissoqqaarneqarpoq. Oqarpusi misissorneqareerpat angerumaarpugut imaluunniit naameerumaarpugut. Sooq iseriartorpat ilai naneruutilerlutik naaggaartut ilai angertut ulluinnarni tamaani Narsami angerlarsimaffeqanngilagut. Qanormita ilaa inuuppat, neriuuteqarpat, neriuuteqanngillat, avissaartuuppat, sooq siusinaarluta neriorsuissaagut piviusunngortissinnaanerluguluunniit nalugutsigu. Qujanaq. Qujanaq. Taava tassa uran pillugu oqallinneq aamma inersuarmiittunut saattariaqassagatta erniinnannguaq, taamaattumik naggasiilerpugut, naggasiissapput Sara Olsvig Kim Kielsenilu. Kisianni uran pillugu oqallinneq naggaserlugu apererusunnarpoq. Tassa Suka K. Frederiksen saqqummiuppaa uranitalimmik piiaassagaanni qummut ulorianartuata, qummut killissaa isumaqatigiissutigineqarsinnaasoq, ilissi tamanna akuerisinnaavisiuk? Tassa naggataarpugut, Sara taava Kim piumaarpoq. Qujanaq. Tassa massakkut aalajangiunneqarsimasoq, qujanaqaaq taanna maluginiarneqarmat. Qummulluunniit nutaamik killiliineqanngilaq. Tassa taanna eqqumiitsuaa Inatsisartuni aalajangiisoqarmat, sumilluunniit sumilluunniit nutaamik killiliinani, aammalu sumilluunniit sumilluunniit killiliinani qanorpiaq urani taanna piiarneqassanersoq. Tassa ammaanneqarpoq matu ammaavillugu. Nultolerance pioreernikoq imminut killiuvoq. Uagut taanna killeq tikeqqikkusupparput tassalu 60 ppm. Tassa taanna killeralugu aatsitassarsiorfippassuit allat aamma ammarsinnaapput. Taanna ilisimareerparput. Massakkunuuna una suliassarput. Takusinnaavarput, naalakkersuisuutaqartut ukiuni kingullerni aamma takusinnaavaat, tusaasinnaavaat inuit qanoq avissaartuutiginersut. Taamaammallu naalakkersueriaaseq taanna atorneqarsimasoq ajorpoq. Innuttaasut tusaasinnaavagut, Inatsisartut takusinnaavagut avissaartuuttut. Taamaammat naalakkersueriaaseq atorneqartussaq tassaassooq naapigiaaneq, oqaloqatigiinneq, issiaqatigiinneq, illuatungeriissaminik tusarnaarsinnaaneq. Taannalu ajoraluartumik pinikuunngilaq. Massakkut suliassanngorpoq naalakkersuisunngortussanut, uagut tassani oqarpugut innuttaasut nuna tamakkerlugu taasitinniartigit ilisimalerniassagatsigu nuna tamakkerlugu inuit qanoq isumaqarnersut. Tamannalu toqqammavalugu taava aalajangiilluta. Tassa avissaartuuneq ilissi akornassinniippoq, ilaa? Avissaartuuneq akornatsinniippoq, aamma anngaaneq. Aap, suu, Kim Kielsen. Innuttaasut aamma akornanniippoq. Kim Kielsen, taava pausilaarumaarpugut. Qujanaq, uani periarfissat assigiinngitsut ammapput. Uranimut tunngatillugu Sara erseqqerissumik oqariartitigut. Mati ammalluinnaqqissaarpoq. Naagga, Inuit Ataqatigiit aamma paasisariaqarpat, aat tassani inatsit malinneqartussaavoq qanorluunniit. Ammanngilaq, qiveqqanngilaq, avatangiisinut, peqqissutsimut, inuiaqatigiinnullu sunniutissai, isumannaallisaanermut tunngasut, qulakkeeqqaarlugit, aatsaat aatsitassarsiorneq sunaluunniit ammarsinnaavarput. Uranitaqarpat, uranitaqanngippalluunniit. Taanna aamma eqqaamaneqassooq. Taamaammat malittarisassat ilissi oqariartuutigivarsi 60 ppm-imut utissooq. Imaappoq uterteqqinniarparsi nul tolerancemut, tassa killissarutitaq. Inerisaaqataarusunngilasi maani nunarsuatsinni. Ajoqaaq, atortorissaat qarasaasiat allat piumavasi, mobil piumavasi, nakorsaat allat naaggaarpasi, taamaammat pisariaqarpoq massakkut, tamatta oqartussaaqataanerannut tunngasut, oqariartuutit, atorluarlugit, malilluarlugit ingerlasariaqarpugut. Ataasiinnarmik amerlanerusuteqarattaluunniit aalajangiisimagutta. Tassa demokrati. Taanna ataqqineqartariaqarpoq aamma Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Qujanaq, taava tassa massakkut unikkallaalaassaagut minutsit tallimat qulilluunniit apeqquteqartussat uunga allatsikkiartupallalaarsinnaapput apeqqutissartillu aamma oqaatigilaarlugu. Taava erniinnannguaq aallarteqqissaagut.